قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليل قوم مسلمين بابا إبو جماعة صلاة مغرب yang diberkahi oleh Allah subhanahu wa Uji syukur kita tiada hentinya kita pencatkan keharibaan Rabb kita Allah Jalla wa ala. yang kembali di malam yang penuh keberkahan ini dengan izin Allah kita diberikan kesempatan untuk bertafakuh fitin mendalami agama dan syariah yang sudah dibawa oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sempurna. Dan itu jamaah kaum muslimin satu indikator penting kata Rasul dalam hadis. Kalau Allah sedang menginginkan kebaikan dari kita. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fiddin. Al khair kata para ulama di sini khairan. Yufidul itlaq mencakup segala kebaikan. Kebaikan yang totalitas menyeluruh. Anda dapatkan ketika anda diberikan kesempatan mendalami agama ini. Dan juga saya ingin memberikan kabar gembira dari baginda Rasul. Dalam hadis Imam Muslim. Ala adullukum ala matamhu bihi khatayakum kata Rasul. Mau tidak aku tunjukkan sesuatu yang bisa menghapus dosa-dosa kalian. Wa tarfa' bihi darajatukum, mengangkat derajat kalian di sisi Rob kalian. Bala ya Rasulullah. Para sahabat ketika itu tentu menjawab baginda Rasul mengatakan tentu wahai baginda Rasul. Apa kata Rasul? Isbagul wudhu'i 'alal makarihi. Sempurnakan wudhu ketika Anda masih di rumah tadi. Wakasratul khutaa ila shalah, perbanyak langkah menuju tempat salat, wintidaru sholatin ba'da shalah. Tunggu satu salat sembari datang salat selanjutnya. Yang sedang kita lakukan ini jemaah, ini adalah yang mengangkat derajat kita di sisi Rabb kita menghapuskan kesalahan dan dosa kita di sisi Rabb kita. Dan itu yang selalu kita berupaya. Dan itu adalah motivasi hidup kita. Mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Rabb kita, digugurkan dosa-dosa kita di sisi Rabb kita. Jadi bahkan para ulama kita dahulu jemaah kaum muslimin bertanya Siapa dari kita hari ini yang bisa menjamin ada satu dosanya yang sudah Allah ampunkan? Angkat tangan Pak, siapa? Pak? Saya, Anda tidak bisa. Yakin kita, ada satu dosa kita sudah Allah ampunkan. Tidak bisa kita yakin itu. Dan tidak bisa kita jamin itu. Yakin kita ada satu amal kita sudah Allah terima? Tidak yakin juga. Yang ada hamba-hamba yang sedang berupaya, sedang berikhtiar mencari jejak-jejak pengampunan Rabbnya, mencari pahala-pahala yang akan Allah tetapkan nanti di hari kiamat. Kabar gembira juga bagi para penuntut ilmu jamaah kaum muslimin, hadis Imam Tabrani, ada yang kemarin barangkali gagal naik haji. Tapi jangan lupa hadis imam terderani kalau kata imam al-abani rahimahullah, sanadnya Hasan Sahih. Man ghada ila masjidin la yuridhu illa ayata'allama ilman aw ya'lamah. Yang berangkat dari rumahnya ke masjid, tidak dia inginkan kecuali untuk belajar ilmu atau untuk mengajarkan ilmu itu. Fakana lahu ajru hajin tammat hajjatu. Maka baginya pahala haji yang sempurna. Bergembira anda penuntut ilmu jamaah kaum muslimin. Karena awal dari perangkap syaitan itu adalah kejahilan. La'udhillannahum kata syaitan. Aku sesatkan mereka, aku jahilkan mereka. Wala umaniyannahum. Kalau mereka sudah jahil, mereka akan termakan dengan angan-angan. Wala amurannahum dan akan aku perintahkan kepada mereka. La yughayyirunna khalqallah untuk merubah ciptaan Allah dan hukum-hukum Allah. Para ulama mengatakan pintu awal perangkap syaitan itu jahil sesat. Dan penangkal pertama untuk perangkap syaitan, menuntut ilmu. Kita sudah masuk di fase ingin menangkal perangkapnya syaitan. Jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Salawat kita tidak lupa ke Habibina Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah selesai menyelesaikan tugasnya sebagai pembawa risalah. Adal amanah menyampaikan amanah syariah ini dengan sebaik-baik mungkin yang pernah dilakukan oleh makhluk Allah. Tidak ada kebaikan yang beliau ketahui jamaah kaum muslimin kecuali beliau adalah orang yang paling gigih menyampaikan kebaikan itu kepada umatnya dan tidak ada keburukan yang beliau ketahui kecuali beliau juga orang paling gigih mewanti-wanti umatnya tentang keburukan itu. Alhamdulillah yang menjadikan saya dan Anda sebagai pengikut dan umatnya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tentunya kita juga bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita kesempatan untuk bertetap muka dalam majlis ilmu di masjid yang penuh keberkahan ini, kita mulai dari hari ini dan tentunya kita akan melanjutkannya dengan izin Allah sampai nanti kita menyelesaikan kitab yang sama-sama akan kita kaji, sama-sama kita pelajari kitab Tauhid, Fiqh. Aqidati al-imam al-syafi'i rahimahullahu ta'ala. Itu penjelasan tentang tauhid dari karyanya Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Dan nantinya tentunya akan saya jelaskan kenapa kitab ini menjadi pilihan kajian kita. Dan kenapa kitab ini penting untuk kita kaji dan tentunya juga kita akan berbicara kenapa harus akidah al-imam al-syafi'i rahimahullahu ta'ala. Panitia masjid meminta saya memperkenalkan diri. Saya lihat wajahnya tidak asing semua ini. Wajah jamaah tetap yang ramai. Ada sebagian yang belum saya kenali dan kita bisa berkenalan kemudian hari. Hamba yang fakir ini bernama lengkap Muhammad Muhajir Syarifuddin Isa. Itu nama KTP, nama semua berkas-berkas yang menyangkut tentang identitas pribadi saya. Banyak yang bertanya, Ustadz, namanya terlalu panjang. Kalau kita dulu ikut UN kah? Ikut tes apakah, Kolomnya tidak cukup dibuat. Alkisahnya panjang itu. Rasanya tidak perlu saya ceritakan. Dari kecil memang orang tua kami itu bermimpi anaknya melanjutkan pendidikan ke Timur Tengah. Yang dia tahu ke Timur Tengah itu nama harus tiga rangkap. Muhammad Ibnu Fulan. Saking khawatirnya kami enam rangkap. Pak. Yuk. Nanti tiba-tiba berubah lagi peraturan. Harus sekian rangkap nama kami dari kakak sampai yang paling kecil itu namanya enam rangkap. Tidak ada sia-sia cita-cita kalau kita inginkan kebaikan. Alhamdulillah, kadar Allah. Anak laki-laki dari bapak kami semuanya berkesempatan pergi ke Timur Tengah. Aku kul menyelesaikan pendidikan ya S1 di Yaman di kampus Universitas Al Andalus di Sana'a sempat belajar di markas Darul Hadis bersama Gurunda kami Syekh Abdul Hasan Al Ma'rifi di Ma'rif. Ma Kemudian menyelesaikan S2 pendidikan bahasa Arab di dalam negeri Uwin Aradiri. Hari ini aktif di SMIT Al Arabian sebagai pendiri, muassis sekaligus direktur dan aktif mengisi kajian di Banda Aceh bukan wajah baru sebenarnya. Dari tahun 2013 saya sudah mengisi kajian di Banda Aceh. Mungkin Bapak Ibu saja yang belum kenal. Dari 2013. Banyak masjid yang sudah pernah kita coba. Banyak kitab yang sudah pernah kita kaji. Dan tentunya banyak jamaah kaum muslimin yang kami selalu doakan terbuka hatinya, terbuka ilmunya dengan cahaya Allah dan cahaya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau muslimin yang berbahagia, kita bertauhid. Penjelasan tentang ilmu tauhid yang hari ini kadangkala kita merasa seringkali pembahasan ini diremehkan. Hai tauhid kita kan bertauhid itu. Kita ahli tauhid. Yang penting, Anda tidak syirik. Yang penting, Anda tidak itu. Kadangkala, tema yang besar ini kita remehkan, kita kecilkan. Kalau menunjukkan sesuatu, jemaah kaum Muslimin, kata para ulama kita, itu menunjukkan rendahnya pengawat, tuhan kita tentang agama kita, sehingga kita tidak tahu membedakan mana yang besar, mana yang kecil. Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab ketika menafsirkan firman Allah fa'lam Fa annahu la ilaha illallah ketahuilah wahai Muhammad bahwasanya dianya itu Allah tiada Tuhan selainnya Quran surat Muhammad ayat 19 apa kata beliau kalian tahu ayat ini turunnya di mana Surah Muhammad surah Madaniyah turun di Madinah. Berarti baginda Rasul sudah melewati tidak kurang dari 13 tahun mendakwahkan tauhid di Mekah. Coba dibayangkan Bapak Ibu, 13 tahun mendakwahkan tauhid, tiba-tiba Allah mengajarkan, ketahuilah wahai Muhammad, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. 13 tahun mengajar tauhid. 13 tahun mengeluarkan umat dari kegelapan jahiliyah, kesyirikan, kezalimannya. Dan tiba-tiba Allah memberikan satu ayat kepada baginda Rasul, fa alam annahu la ilaha illallah. Kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, kalau ini menunjukkan sesuatu, maka menunjukkan bagaimana pentingnya tauhid itu dan jangan pernah mensepelekan tauhid. Kita bukan berbicara tentang tema yang anda boleh memilih A sampai E Anda tidak mahu ini, boleh memilih istihad kedua Tapi kita berbicara tentang tema yang menyelamatkan saya dan anda dari api nerakanya Allah Sebab manusia diciptakan Alasan para rasul diturunkan kitab-kitab suci itu diturunkan. Alasan kita mendapatkan syafa'ah besok di hari kiamat. Alasan keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Asal alasan ketenangan hidup kita di dunia dan di akhiratnya Allah. Semua alasan itu tauhid. Tauhid. Anda punya itu dapat semuanya. Anda sama sekali tidak punya itu, semuanya tidak Anda dapatkan. Anda punya itu, tapi Anda kurang dalam itu. Maka yang Anda dapatkan, sesuai dengan apa yang Anda miliki dari Tauhid. Ini tema besar. Dan kita minta on pertolongan dari Rabb kita, Allah. Rabbuna Jalla wa'ala. Menganugerahkan kita Taufik untuk bisa menyelesaikan tema besar ini. Kenapa kami memilih berdasarkan kitab-kitabnya Imam Ash-Shafi'i itu? Saya sudah coba mengkaji ketika diminta, Ustaz, bisa tidak isi kajian malam minggu? Temanya apa? Akidah. Tauhid. Saya bilang, kalau akidah, tauhid bisa. Kalau yang lain, saya pikir-pikir dulu. Kan sudah banyak kajian lain. Akidah, tauhid, insyaAllah. Kitabnya apa Ustaz? Saya cari referensi macam-macam. Kitab yang bisa kita isi dan bermanfaat untuk jamaah. Dari banyak referensi, saya ingin referensi yang mutafakun alaih. Yang kira-kira kita sepakati itu. Kalau saya menghadirkan kitab Tauhid Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, mungkin ada yang menuding saya itu, Ustaz Wahabi itu. yang isi di Oman Sawahbi baru itu. Kalau saya ambil kitabnya Ibn Taimiyah, anda akan mengatakan pernyataan yang sama. Atau kitab mutaakhirin ulama-ulama kontemporer Saudi Arabia, ya, anda akan mendengar saya wahai. Sekarang kita sepakati dulu orangnya. Syafi'i. Ada yang meragukan Imam Syafi'i. Ada yang mengingkari keahlu sunnahan al-imam Syafi'i. Tidak ada saya rasa. Lam tara aini kalau kata Imam Ishaq Ibn Rahawi. Ishaq Ibn Rahawi ini gurunya Imam Al-Bukhari rahimahullah. Mataku ini tidak pernah melihat orang seperti Asy-Syafi'i. Melihat orang alim banyak, tapi melihat seperti Asy-Syafi'i mataku belum pernah melihat. Wallahi kata beliau, laqad dhalalna laula Allah summa syafi'i. Kami bisa jadi orang sesat kalau bukan karena Allah dan bukan kemudian bukan karena Imam Syafi'i. Ini imam besar. Ishaq ibn Rahawi. Gurunya para imam. Al-Bukhari muridnya. Dan sebab Imam Al-Bukhari mengarang sahih Al-Bukhari juga atas anjurannya Imam Ishaq ibn Rahawi. Tapi beliau mengatakan, Wallah kalau bukan karena kehendak Allah, kemudian juhudnya Imam Ash-Syafi'i, kami dan masyarakat Irak sudah sesat. Saya cuba telusuri itu pernyataan beliau. Kenapa tiba-tiba imam sekali berbeliau bisa mengeluarkan pernyataan seperti itu. Rupanya di zamannya tersebar pemahaman yang keliru dan sesat tentang takdirnya Allah di tengah masyarakat Iraq. Allah takdir, tidak ada tetapan takdir macam-macam. Nanti akan kita bicarakan itu bagaimana pandangan Imam Ash-Syafi'i tentang takdir. Rupanya di sana muncul Imam Ash-Syafi'i dengan kekuatan argumennya, kekuatan dalilnya, mampu mematahkan teori-teori yang salah dan sesat tentang takdir. Selamat penduduk Iraq termasuk al-Imam Ishaq ibn Rahaway. Maka beliau mengatakan, "Ma dhanantu anna Allah khalaqa misl Aku tidak pernah memikirkan kalau Allah menciptakan hamba seperti ini. Yang paripurna secara keilmuan, sempurna totalitas dalam ibadah, zuhud, abid, alim wa kana fadailuhu kata beliau tafuquna ala kullil fadail kalau anda punya keutamaan ataupun seorang imam punya keutamaan kata beliau maka imam asy-syafi'i ini punya keutamaan lebih dibandingkan para ulama lain dari sisi nasab berjumpa di Abdul Manaf dengan baginda rasul kalau ini ori ini betul-betul sekarang lagi sibuk-sibuk nasab itu. Itu wallahu alam kita enggak punya ilmu tentang itu, tapi kalau ini silsilahnya jelas. Anak keturunan dari Abdul Manaf berjumpa dengan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasabnya sukunya Quraisy. Dalam riwayat yang sahih Baginda Rasul disahihkan oleh Imam Ibn Hajar Layatiyanna alaikum alimun au alimu Quraishin. Nanti akan datang suatu masa seorang alim dari Quraish. Yamla'u tibakal ardi nura. Yang beliau akan mengisi penjuru bumi ini dengan cahaya. Hadis ini termasuk dihasankan oleh Imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam Fathul Bari. Kalau kata Imam Ahmad ketika membaca hadis ini itu bukan orang lain itu. Yang dimaksud adalah asy Maka beliau mengatakan, "Wa inni insu'iltu su'alan wa lam ajid khabaran an Rasulillah." Kalau ada orang bertanya kepadaku tentang hukum tentang agama, kemudian aku tidak mendapati ada khabar dari baginda Rasul, ada ayat, ada wahyu, ada hadis maka aku akan mengamalkan sesuai istihadnya Asy-Syafi'i. Itu Imam Ahmad Bapak. Itu pernyataan Al-Imam Ahmad. Kalau orang tiba-tiba bertanya, Imam Ahmad hukum ini apa? Beliau melihat dulu ada ayatnya, ada wahyunya, ada hadisnya. Ketika beliau tidak mendapati khabar dari baginda Rasul, maka beliau akan mengatakan, aku akan berkata tentang masalah itu seperti perkataannya Imam Asyafi. Muridnya bertanya, kenapa demikian? Lima sami itu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karena kita mendengar hadis dari baginda Rasul akan datang alim Quraisy yang mengisi penjuru dunia ini dengan cahaya. Asy-Syafi'i jemaah. Saya rasa tidak perlu kita perkenalkan keimamannya, kealimannya di Irak dijuluki Nasir Sunnah. Nasir As-Sunnah. Penolong Sunnah. Tentunya di zaman itu kata As-Sunnah tidak dipahami sebagaimana para fukaha setelah itu memahaminya. As-Sunnah itu yang boleh ditinggalkan berpahala kalau dilakukan. Tapi As-Sunnah itu atau akidah itu julukan Imam Syafi'i di Iran nasir as-sunnah penolong sunnah pergi ke Mesir, beliau punya julukan sebagai muassis al-fiqh bapaknya fikih pendiri fikih atau muassis penggagas fikih orang yang pertama kali menulis kitab dalam ilmu usul fikih yang berjudul ar-risalah seorang imam besar Abdurrahman Ibnu Mahdi ini Abdurrahman Ibnu Mahdi gurunya dari Imam Ahmad Ibnu Hanbal meminta kepada Imam Asy-Syafi'i yang ketika itu para ulama belum mengenal ilmu usul fikih tolong dituliskan beberapa pernyataan atau teori-teori dalam memahami hukum-hukum Allah. Memahami Al-Quran dan Sunnahnya baginda Rasul. Rupanya duduk Imam Al-Syafi'i rahimahullah antara dua salat, menyelesaikan satu surat, dikirim surat ini kepada Imam Abdul Rahman Ibn Mahdi. Maka dinamakan Ar-Risalah, surat. Orang dulu surat saja jadi kitab. Pak. Duduk antara dua salat jadi buku. Pak. Kita berhari-hari, berminggu-minggu, bahkan bertahun-tahun dengan banyak referensi halilu kitab. Dapat kitab Arisalah, apa kata Imam Abdurrahman Ibn Mahdi? Demi Allah. Setelah membaca kitab itu. La arka'u lillahi raq'ah, wa la asjudu lahu sajda. Aku tidak akan rukuk satu rukuk pun untuk Allah. Tidak akan sujud satu sujud pun untuk Allah. Kecuali aku doakan asyafi'i. Begitu keberkahan ilmu para ulama dulu. Mendapatkan satu faedah dari alim yang lain, didoakan sepanjang hidupnya. Kita berguru ke mana-mana, kita berguru cari ta'lim di masjid, macam masjid kita cari. Kita kumpulkan ilmu sebagai se seorang kolektor ilmu. Tapi keberkahan ilmu, tidak kita dapatkan. Salah satu faktornya karena kurang pentakdiran, pentakdiman kepada para para ulama ataupun mereka yang memberikan ilmu. Ini jemaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah. Sebagaimana kita janjikan sebelumnya ataupun disebutkan dalam flyer-flyer yang sudah dibagikan, malam ini kita akan coba membaca satu fasl atau satu tema yang disebutkan oleh pengarang kitab kita di sini dengan fadlu tauhid wa ma yukaffiru minadz-dzunub. Kita akan memperhatikan apa saja keutamaan tauhid menurut Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Keutamaan tauhid kata beliau dan apa yang menggugurkan dari dosa-dosa karena tauhid itu? Mulai mulai dengan Quran surat Al-An'am ayat ke-82 yaitu firman Allah Subhanahu wa taala alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum Kalau kita pahami ayat ini sebenarnya cukup menjelaskan tentang keutamaan tauhid. Allah mengatakan, adapun mereka orang-orang yang beriman kata Allah. Amanu Walam yalbasu imanahum bidhulmin. Orang beriman itu yang tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman. Berhenti di sini Pak. Ini Quran surah Al-An'am 82. Turun ayat ini gemetar para sahabat. Turun ayat ini takut para sahabat. Turunnya siang dalam riwayat menjelang asar mereka pergi mendatangi rumahnya baginda Rasul. Ayyuna la yazlimu nafsahu ya Rasulullah. Tadi baru turun ayat itu. Orang beriman tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman. Siapa dari kita yang tidak zalim? Siapa yang tidak punya kezaliman? Yang tidak zalim terhadap dirinya sendiri siapa? Yang tidak mendalimi keluarganya hari ini siapa? Yang tidak mendalimi tetangganya, kaum muslimin sekitarnya siapa? Yang tidak mendalimi bawahannya hari ini siapa? Pak? Siapa yang tidak zalim? Mereka memahami zalim dimaksud dalam ayat, itu segala bentuk kezaliman. Jadi takut mereka orang beriman tidak zalim. Mungkin pasti kita zalim. Kita punya dosa, kita punya kesalahan, kita punya kezaliman. Berarti ayat ini kami enggak dapat. Padahal di ujung ayat dijanjikan bagi mereka keamanan dan bagi mereka petunjuk. Berarti petunjuk kami tidak dapat. Aman enggak dapat. Datang ke Rasul bertanya, siapa ya Rasul yang tidak menzalimi diri mereka sendiri? Ketika itu Rasul mengatakan Laisa al-zulmu mata'nun Bukan zalim yang dimaksud oleh ayat itu Zalim yang kalian maksud Itu menzalimi orang menzalimi ini Itu zalim kecil Pak. Zalim itu satu kosa kata yang padanannya seperti syirik Padanannya seperti nifak padanannya seperti kufur. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Ada nifak besar, ada nifak kecil. Ada kufur besar, ada kufur kecil. Ada zalim besar, dan ada zalim kecil. Berhati-hati dari zalim yang kecil, karena itu akan membawa kita kepada zalim yang besar. Hari ini kita zalimi makhluk Allah. Besok kita zalimi lagi makhluk Allah. Sampai nanti suatu saat kita akan mudzalimi haknya Allah, tauhid. Maka Rasul mengatakan ini bukan zalim yang kalian pahami. Yang kalian pahami zalim itu mendzalimi makhluk. Tapi zalim yang dimaksud alam tasma qaula abdillahi as-salih Luqmanil Hakim dalam Quran surat Luqman. Wa inna syirka la zulmun Syirik itu kezaliman yang nyata. Rupanya Rasul di sini menempuh metode penafsiran Quran dengan Quran. Dan itu sebaik-baik metode penafsiran. Lihat ayat, ambil ayat yang lain yang menjelaskan ayat sebelumnya dan itu sebaik-baik penjelasan ayat. Rasul mengatakan orang beriman tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kesyirikan. Apa yang kita dapatkan? Apa keutamaannya? Apa kata Allah? Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Bagi mereka keamanan, dan bagi mereka hidayah. Kita butuh memahami ayat ini. Pemerintah kita butuh memahami ayat ini. Kita mungkin bisa mengatakan, "Anda bisa menghemat banyak anggaran pertahanan, kalau sekiranya..." warga kita ini anda bekali dengan tauhid itu janji Allah. Berapa anggaran pertahanan kita? Anggaran terbesar tentunya. Anda bisa menghemat itu, tapi syaratnya apa? Alihkan itu untuk pendidikan tauhid. Itu janji Allah. Keamanan. Para ulama mengatakan itu al-amnul mutlak. Keamanan yang mutlak, yang tidak diselingi dengan ketakutan. Keamanan yang totalitas yang sempurna tidak dibarengi dengan ketakutan, itu hanya diberikan untuk mereka yang bertauhid. Itu kalau kita berbicara dalam ruang lingkup satu negara. Tapi dalam ruang lingkup pribadi, dalam ruang lingkup individu, dalam ruang lingkup keluarga hukumnya sama. Anda butuh ketenangan bertauhid. Keluarga anda mau menjadi keluarga yang tenang bertauhid. Al-amnul mutlak wal-ihtidak al-mutlak petunjuk yang sempurna, petunjuk yang totalitas, hidayah yang sempurna juga sebabnya adalah tauhid. Ini yang kadang-kala gagal kita pahami. Kemarin ketika saya khutbah di sini, saya menyampaikan hadis itu. Yang ketika musnad Imam Ahmad, Allah menciptakan Adam, fayutafu bihi asyaitanu, as ataupun dalam riwayat Iblis itu masuk dalam rongga-rongga tubuh yang ada di dalam jasadnya Adam. Fa inna laka ajwaf, kata Iblis itu, kamu itu punya banyak rongga itu. Ada rongga lambung harus diisi, rongga ini harus diisi, semua rongga itu harus diisi. Kalau tidak terisi tidak aman, tidak nyaman. Kata Imam Ibn Al Qayyim Al Jauziyah, rongga terbesar dalam tubuh kita itu adalah rongga ibadah, rongga tauhid. Kalau tidak terisi anda tidak nyaman. Makin terisi sempurna, makin anda mendapatkan keamanan dan kenyamanan sempurna. Begitu juga dengan hidayah. Nanti coba kaji ulang Quran surat al qurish Li'ila fi Quris. Alladhi at'amahum min ju'i. Wa amanahum min khaf. Diberikan keamanan, dijamin. Dan diberikan jaminan tidak kelaparan. Tapi catatannya satu buktikan kalau kita bertauhid. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan katsiran subhanakallahu wa bihamdika ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.